Mwarabonye ko turi ku rugamba rw'uko amahera yose ari mu gihe ca leta ateza gukorera bene gihugu. Kiya gikorwa twari dukoze cyo gushiraho itegeko budget programme, ni ukugira ngo amahera y'igihugu yose akore ibiboneka ku bene gihugu. Uwuzoyanyuruza nawe biboneke ko yanyuruje, hanyuma ayishuzwe. Nobabwira yuko ubu umwe wese yerekana imigambi y'amezi 3, uronka amahera ku migambi werekanye. Amezi 3 aheze utegereza gutanga icegeranyo c'ivyo wakoze, utabikoze utegerezwa kwisigura. Warakoresheje amahera naho ntitubone ico yakoze, naho nyine ayo mahera urayagarukana. Murumva yuko ubikinebwe wisigure, ukore nabi wisigure. Dukeneye ubu abakora neza bakoresha amahera yo mu kigega cy'igihugu. Abari rero baramenyereye ubunebwe, murumva yuko batotubona neza. Uno munsi bidodomba bavuga ngo turagowe turatashe, kandi birumvikana ko abakozi bariho bazobasubirira nta ngorane.